Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Пугачёвоын пуштылонъёс дыръя изъянмыны шедем юртъёс интые туала куронъёсъя ӝутэм мерлыко объектъёс. Пичи Пурга черкогуртын искусствоосъя выль школа но Пугачёвоын тупатъям-выльдэм культурая юрт усьтӥськизы. Выль юртъёслэсь ӟечлыксэс дунъяз ӵош ужась эшмы Юргис Алексеев но. Пичи Пурга черкогуртын искусствоосъя школа пуктэмын Пугачёвоын луэм пуштылон учырлэсь бервылъёссэ утялтон радын. Юрт чебер но синмаськымон пӧрмиз, отын 200 пиналъёс дышетскозы. Вообще туж чебер, зато это туж бадӟым, туж бадӟым. Мылкыдэд умой луоз. Мылкыд умой луоз. Тау. Школаын ваньмыз туала куронъёслы тупамон карыса лэсьтэмын. Аслаз концерт залэз, хореография классэз. Соин ик татын пӧртэм ужрадъёс ортчытъяны луонлыкъёс усьтӥсько. Та дырозь ёрос культура юртэ вазиськоно луо вал. Но пургаос тужгес но шумпото суредаськонъя ӧр усьтонлы. Милям та дырозь Пурга ёросамы ӧй вал на кудӥз но школамы, соин ик туж трос тунсыко пиналъёсмы, кудъёсыз быгато котьмар ласянь, котьмар карыны. Туннэ та юртын соос быгатозы ужаны, данъяны нырысь ик асьсэзыз, ну и ай милесьтым Пурга ёросмес. Всё, что связывает нас с детьми, не может нас не радовать, делает добрее, счастливее. И сегодняшнее событие, конечно, впишется в дальнейшее становление и процветание Малопургинского района. Пичи Пурга ёросын усьтэм кыкетӥез объект — Пугачёвоысь культурая юрт. Пуштылонъёс бере тупатъяно юртъёс пӧлысь та берпуметӥез луэ. Али уд но оскы, татын куке но ож бервылэ кадь вал шуыса. Нош али ваньмыз туала куронъёсъя тупатэмын, выльдэмын. Татын милям туж умой и музыкальной школа ужаны кутскоз, и балетный класс вань, и бильярдный класс, кабинет, и туж умой спортзалмы. Кызьы пусйиз Александр Волков, пуштылон учырлэсь бервылъёссэ утялтон ужъёс йылпумъяськизы ни шуыны луоз. Кылемын на чыры-пыроосыз гинэ. Огъя 3 миллиард 400 миллион манет уже кутэмын. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь аэропортын выль ужан радлык юнматэмын. Табере самолётэн Нижний Новгородозь лобыны луоз. Кылдытэм расписание со арняяз куинь пол отчы вуоз. Нош та рейс пилот ӵектосэ пыре бере, чаклан-эскерон вылысь пассажиръёс билетлэсь ӝыны дунзэ гинэ тырозы. Табере куатетӥ классын дышетскись ӟучомем нылпиос но удмурт кылэз дышетыны быгатозы. «Удмуртия» издательствоын соос понна «Ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл» учебник потӥз. Та дырлы вить учебникъёс пиналъёс доры вуизы ини. Туэ удмурт кылъя вить учебникъёс поттэмын. Удмурт кылэн тодматсконзэс выль но чебер учебникен кутскизы парта сьӧры нырысетӥзэ пуксемъёс. Та учебник удмурт кылэз тодӥсьтэм пиналъёслы, кӧня ке воштыса, выль федерал стандартъёслэн куронъёсызъя тупатъяса лэсьтэмын. «Ӟеч-а, бур-а, удмурт кыл» учебник та дырысен, нырысетӥ классысен кутскыса, витетӥ классозь гинэ поттэмын вал. Табере куатетӥ классын но удмурт кылэз нимысьтыз учебнике дышетозы. Тужгес но удалтӥз кыкетӥ классын дышетскисьёслы. Соослы куинь пӧртэм учебникъёс поттӥзы. Со «Удмурт кыл», «Лыдӟон книга», озьы ик «Окружающий мир» учебник вӧзы «Мой край Удмуртия» нимо учебник. Пусйыны кулэ, «Удмурт кыл» но «Лыдӟон книга» кык люкетъёслэсь дасямын. Тыршимы СанПиНлэсь куронъёссэ чакланы, но пичиослэн, пичи пиналъёслэн портфельзы туж ик секыт медам луы шуыса. Дышетон программае удмурт учебникъёсты поттэм сяна, «Удмуртия» издательство аслаз чакламезъя но пӧртэм малпанъёсты улонэ пыӵатэ. Озьы берло дыре пӧртэм шудонъёс, удмурт алфавит, адями мугор люкетъёслэн удмурт нимъёсынызы но мукет плакатъёс потылӥзы. «Удмуртия» издательство сяна, удмурт кылын, ну, туж ик трос продукция поттӥсьёс ӧвӧл, соин ик ми малпаськомы, «Удмуртия» издательство ӧз ке сое лэсьты, кин сое лэсьтоз? Издательствоын ужасьёсты одӥгез гинэ ӝожомытэ: учебникъёслэн тиражзы ичи. Но чакланъёсъя, Кун Кенеш удмурт кылэз одно ик дышетоно предметъёсты пӧлы пыртон сярысь ӵектосэз матысь дыре эскерыны кулэ. Оскем потэ, калыкен быръемъёс со понна дурбасьтозы шуыса. Соку удмурт кылэз тодӥсь нылпиос но йылозы. Соин валче тиражъёс но будозы. Пётр Пушкин, Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кыл ӝоген чузъяськыны быгатоз Ува каргуртысь нылпиос пӧлын но. Емышъёссэ сётӥз ке нырысетӥ школаын туэ радъям удмурт кылъя кружок. Пусйыны кулэ, Уваысь школаосын та дырозь удмурт кылъя урокъёс ӧз ортчылэ на. Нырысетӥ классын дышетскисьёс мыло-кыдо быдэсто дышетӥсьсылэсь вань куронъёссэ. Предложениос кылдыто, лыдӟисько. Туж юрттэ дышетӥсьлы но, покчиослы но удмурт букварь. Куке но со библиотекалэн ӝажыосаз кылдэм. Марина Столбова ачиз англи кылъя дышетӥсь. Удмурт кылъя кружок нуыны бадӟым осконэн басьтӥськиз. Нырысь валысь нылпиослэн мылкыдзы ӧй вал, шуэ. Толэзь но ӝыны ортчиз, соослэн малпанъёссы воштӥськизы. Но вот анайёссылэн мылкыдзы ӧвӧл бадӟым дышетыны. Но пиналъёс, соос лыкто, соослы туж тунсыко, соослы яра. Мон ачим но туртӥсько пыӵатыны соослы яратон удмурт кыллы. Мон ачим туж яратӥсько ас кылме. Со понна ик пиме но будэтӥсько, вераськисько удмурт кылын гинэ котькытын но. Ижкарысь эм академи туннэ 80 ар тырмонзэ пусъе. Татысь дышетӥсьёсты но студентъёсты ӟечкылан понна вуизы кунысь но кунгож сьӧрын интыяськем вузъёсысь куноос. Академи вордӥськем нуналэзлы сӥзем ужрадзэ ортчытоз туннэ Удмурт йӧскалык театрын. Элькунысь егитъёсын ужанъя министерство ӧнер устолыкъя Россия конкурслы дасяське. Ижкаре быдэс кунысьтымы егитъёсын ужась ӧнерчиос вуозы. 100-лэсь трос организациос но огазеяськонъёс отчы пыриськон мылкыдзэс веразы ни. Удмуртиысь ог 20 ӧнерчиос вожвылъяськозы. Элькунысь егитъёсын ужанъя министерство быдэ вуымтэослэсь гужем дырзэс радъяны 23 миллион манет уксё быдтӥз. 20 сюрслэсь трос пиналъёс сводной отрядъёсын тыршизы. Нош 4 сюрсэз ужаса коньдон поттыны быгатӥзы. Монэ шумпоттэ мукетыз, всё-таки туэ ар куспын ми лэсьтыны быгатӥмы озьы, что трос, ну, ӟуч сямен вераса, дети, оказавшиеся в трудной жизненной ситуации, кинлы со нырысь ик тӥни та уже интыян кулэ, ми соосыз 44 процент, весь вань охват пушкысь 44 процентэз соос сыӵе нылъёс но пиос, кудъёсызлы туннэ юрттыны кулэ вал государство. Шаерын улӥсьёс Эстониын радъям «Священные природные места» фотовожвылъяськонэ пыриськыны быгатозы. Туспуктэмъёсын возьматэмын луыны кулэ калыкъёслэн вӧсяськон интыоссы но инкуазь узырлык. Валтӥсь преми — 400 евро. Нош конкурсэ 16 аресъёслэсь пичигес пыриськем мурт вормиз ке, солы 200 евро чакламын. Вожвылъяськон 31-тӥ коньывуонозь кыстӥськоз. Нош вормисьёслэн нимъёссы шараямын луозы 23-тӥ шуркынмонэ Тарту карын ортчоно ужрадын. Та дыр понна ваньмыз иворъёсмы. Выль нунал ӵоже люкаськем иворъёсын тодматом ӝытазе. Котьку сямен 19 час 40 минутэ. Ӟеч луэ, чебер нунал.